Bon apremidi, Msye Moustache e Madanm Azemia. Yes. Premyerman, les mwan prezant leskiz komite pour lapenn bomaten. Nou ti krwar nou osi pour dir tou keksoz pou al ase vit, me definitivman nou'n an retar, e menm la nou'n dir ou vin en pe pli boner, e nou tou nou'n ganny retar. De tout fason, Msye Moustache, mersi bokou. E mersi bokou osi pour bann dokiman ki ou'n fer nou gannyen. E zisteman, se atraver sa bann dokiman ki nou'n santi ki petet sa va bon, menm si mon konnen pour dir demen nou pou zwenn ankor, sa va bon pour nou fer serten leklersisman. E I'm sure osi tou ou'n tande depi bomaten, sa size ou avoka kot FIU ki en size, ki en gran size konsern, e mon konnen ki pour dir nou pou pas en pe lo la, e I'm sure ou annan en kopi kontra, tousala ki nou ava kapab regard en pe. Me lefe ki i pa premye fwa ki ou aparet devan nou komite, nou kapab konmanse deswit e parey labitid, mon ava demann Onorab Afif pour konmans nou legzersis pour apremidi. Microphone. Mon ti a kontan tou dabor remersye pour lenformasyon ki'n ganny soumet avek nou. Me selman mon bezwen dir, i pa tro kler. Pa tro kler dan lesans ki nou ti pe ekspekte vwar en lalis kler lo tou bann ka kot anba AML, anba seksyon 10, mon krwar, zot in fer en freeze, ki sa sonm i ete, e konbyen ladan ki'n ganny en prosekisyon, ki zot in sezi antye larzan, e akote li, sinon, si in annan en settlement, wi, ki poursantaz, e kote sa larzan in ale. I pa kler ler mon'n get sa bann rapor, me selman mon'n esey lo mon prop lanaliz atraver en kantite papye pour esey konpran, e mon ti a kontan ou konfirmen si sa i leka, ki depi 2011 ziska 2015, zot in fer settlement lavaler 252 milyon roupi. Mon ti a kontan si ou kapab konfirm sa, 252 milyon roupi, e ki zot pe tenir lafen 2016, Desanm, zot pe tenir bann kont an deviz etranzer ki vo 18.2 milyon dolar. Zot pe tenir. Mon krwar nou'n donn ou en papye ki tou bann kont ki outstanding la, ki ti'n ganny frozen. Wi. Wi. So, sa ve dir zot annan 18 milyon dolar zot pe asiz lo la. Sa lalis ki nou'n soumet, sa i sa the current status la. Wi, ok. Sa ve dir larzan ki zot in fer antre dan kof Leta, sa ve dir in al dan Consolidated Fund, in ganny reflekte konman fees and fines dan bidze gouvernman, i 252 milyon roupi. Depi 2011 ziska 2015. Zis bouz, sorry, bouz en microphone. Ok. Zis, mon annan total par lannen. Ale, 2011. Ki 2011, i annan 79 million 639 394.78. I annan osi en amount 9 631 373.77, ki 2011, pour en rezon ou en lot, nou ankor pe rod sa dokiman kot Trezor, akoz at that time, mon pa ti fer rekonsilyasyon konmansman 2011. Mon ti konmans fer rekonsilyasyon konmansman 2014. Prezan mon ti bezwen go back to Treasury pour mon al rod sa bann BKTR. Akoz ler bann case i pase, tou bann keksoz ti avek bann case officers. Ok? Bon, letan Labank Santral ti konmans demann bann dokiman akoz nou pe resevwar sa bann larzan ki mon ti konmans anmas bann case, bann order from court, ki mon ti bezwen anvoy Central Bank pour zot, pour zistifye sa larzan ki pe antre. Ok? An 2012, mon annan mwan 42 million 787 767.05. Ankor selman i annan bann breakdown, konbyen ero, konbyen dolar, ki mon kapab donn ou en kopi ler mon fini. Selman la ou pe donn nou tou bann sif an roupi. An roupi, an roupi. Yes, ok. An 2013, ti annan 31,179,401.91. An 2014, ti annan 75,888,630.52. An 2015, ti annan 22,341,146.81. E an 2016, ti annan 110,626,906.59. Ok. E ou annan en total pour tou sa bann sif? Mon pa'n fer sa total antye, akoz ler mon fer li, mon fer li by years, avek bann non bann case ki'n ganny antre. Sa bann sif la ki... Ok, mon fer en total, i a 362.5 milyon roupi. Sa ki ou'n donn mwan, 362. Eski tou sa la in ganny reflekte, par egzanp, sa enn dernyen, 2016, 110, 111 milyon roupi. Ler i ganny fer, zot anpli en revenue voucher, konmsi ki vin konman fees and fines pour fer li antre dan consolidated fund? Kot i ale sa larzan? Ler larzan i antre, i antre konman en SWIFT transfer to Central Bank. To Central Bank? Yes. Central Bank, li, i ava anvoy mwan en email atase avek en kopi sa SWIFT transfer. I pou demann nou si anything for FIU. So, mon pou demann avek bann case officers, si i annan okenn keksoz ki'n antre pour FIU, ta donn mwan en kopi sa court order pour mon anvoy Labank Santral as proof of payment. Si wi, mon pou dir li, confirm for FIU, credit to account 1401 ki Trezor. Tou bann kont ki bann larzan ki antre, nou pa tous okenn larzan. Ok. E nou dir, credit to 1401, account 1401. Prezan, ki mannyer ou konnen pour dir, ok, dizon 111, fer krwar ou annan en case, ou'n sezi 1 milyon dolar. Prezan, in ariv en lagreman, zot apel sa settlement. E ou zis ou vwar, ou case officer i dir ou i annan 100,000 dolar in antre, zot pe fer antre dan Central Bank. Eski ou vwar sa agreement ou ki'n ganny sinyen ant sa zofisye ki pe fer settlement avek sa dimoun? Eski ou konnen konbyen pe ganny agree? From lannen 2011 ziska 2014, I don't have the document. Maybe the case officer has in their file. Mon pa kapab, mon prezimen zot annan. But as from 2015 to 2016, once ki mon donn en kopi Labank Santral, mon gard en kopi as a proof dan mon file. 2015, 2016, mon annan. Selman, i pa toutafe, akoz oditer ti lev en kopi, en sitiasyon kot larzan ki i nonmen dan sa, i annan en pti diferans akoz mon krwar i annan sa processing fees ki labank, letan pe fer transfer, zot tire. Lo sa SWIFT transfer, mon krwar i montre. The only issue was with BMI, ti pe tir en bon pe larzan. Nou ti menm raise sa issue avek Central Bank, akoz mon ti port latansyon pour zot ti pe tir tro bokou. Bank transfer fees. Wi, wi. Wi, be selman ou pa konnen konbyen sa dimoun in tonm dakor lo settlement. Lo sa court order, i mete larzan. I mete konbyen larzan ki pou transfer to the Republic of Seychelles. Yeah. Selman, Sa lo bann court order, kot zot in ganny en pecuniary order atraver proceeds of crime, sa pa anti-money laundering. E sa proceeds of crime, sanmenm sa ki mon anmase, sa vedir pa anti-money laundering sa. Proceeds of crime. Sa vedir zis larzan ki zot in sezi, zot in zis dir ek sa ziz, zot krwar sa dimoun i guilty, sa dimoun pa'n kapab defann son case. Well, lo sa case, i mete konbyen larzan i al pour sa avoka, i annan avoka ki pe stand pour sa dimoun, konbyen larzan ki al pour sa avoka, konbyen larzan ki retourn pour sa lakonpannyen, epi konbyen larzan ki pou al pour gouvernman. E eksplik nou ki mannyer i marse. So, dizon, ou'n pran 1 milyon dolar, mon kliyan, ou'n pran 1 milyon dolar, prezan ou'n freeze li anba proceeds of crime. Sa vedir, in pas en restraining order, restraining order. En restraining order, prezan, mwan, mon bezwen prouve pour dir mon inosan avek ou. Prezan, mon pa al ankour pour al prouve, mon kriy ou par kote. E mon dir ek ou, be look, i en pe difisil sa zafer. Mon pare pour mon fer en deal ek ou. Prezan, mon fer en deal avek ou, mon dir, be mon a donn ou 40% mon larzan. apre ou a larg sa 60 poursan. Lo sa kote, mon... Alor, ou pa pou konnen si sa pe pase. Mon pa pou konnen, akoz mwan, mon pa al ankour, mon pa deal dan bann zafer legal. Sa ki mon ti anvi konnen. Si ou okouran kwa ki pe pase. Non, mon pa deal dan bann zafer legal. Mon, the only issue, ler zot ganny zot case ki'n al lo section 5, whatever, ler in fini, zot fer zot settlement, this is the copy ki mon gannyen, sa court order ki'n sa. So, prezan, ler zot in fini ganny sa lakor, an deor lakour, zis zot al kot ziz, zot dir sa ziz, be mon'n tonm dakor lo la. It's something like that, a consentment agreement. Savedir, sa i pa en lord lakour li. I zis ki ou pe dir ek lakour, nou konman de parti, nou'n ganny en consent, pa lakour ki ordonnen. Nou ki'n ganny consent, nou'n tonm dakor lo la, lakour i dir, be ale settle koumsa. Korek? Savedir zanmen lakour in trouv okenn dimoun koupab li. Pour nanryen. Selman zot stanpe, zot, Wi, zis stanpe konmkwa in vwar sa. In vwar sa lagreman deor. Mon pa kapab dir ou bann zafer, akoz mon pa deal ek zafer legal, mon pa. Savedir ou pa konnen ou avan 2014, ki bann deal ki'n ganny fer, ou pa konnen. Sel keksoz ki ou konnen, se larzan ki'n antre dan... Larzan ki'n antre. Apre 2015, mon annan bann dokiman, bann court, parey mon dir ou bann court orders ki zot in donn mwan, apre mon atas avek as proof of. Akoz Labank Santral ti konmans demande e mon ti... Parey sa? Parey, wi. Sorry, madam, just pour eklersi, it's not actually a court order. It's a settlement out of court. Yes. Just to get the things right. Consent, wi. A consent agreement. It's not a court order. Yes. Just pour nou ganny. Sorry. Ok, mon lot kestyon se, konbyen case anba AML, parski zot ti annan avoka ki'n pey 18 milyon roupi, konbyen case ki zot in prosekite devan en ziz, zot dir la, la sa krim, swa i drog, swa i money laundering, en krim, e ziz in trouv zot, sa bann dimoun koupab, in dir wi, ou'n win ou case, la, la, sa dimoun pe al prizon, oubyen in donn en huge fine, e konbyen ka koumsa ki ou okouran in pase? Parey mon dir ou, dan bann zafer legal, I don't know nothing about, mon zis sa dimoun ki fer bann rekonsilyasyon, anmas sa bann larzan, fer sir ki ou dir, se tou. I don't know if lekel ki AML, lekel ki... Konbyen case ki zot in win ankour? Sa ti prensipal. Prosekite, zot in, pa sa bann settlement, en. Non. Prosekite, met en sarz kont sa dimoun, ou'n win ou case, ou'n prouv sa krim, ou'n prouv blansisaz devan ziz, e ziz i dir wi, la wi, mon konvenki pour dir sa ti en blansisaz larzan, e mon pe award sa sonm oubyen whatever, Larepiblik Sesel. Konbyen case ki ou rapel ki'n ariv sa? Mon napa bann statistics okouran, be akoz prensipalman ti ganny handle by nou avoka sa lepok, Barry Galvin, e bann dimoun dan assets forfeiture. E pour sa larzan ki zot in peye, zot ekspekte vwar at least en win. E konbyen case an tou prosekisyon? Akoz mwan, ler mon'n get zot case, mon'n ganny 23, mon'n ganny 23 case ki mon'n vwar ki zot in freeze. Se tou ki mon'n vwar lo sa FIU cases. Sa ki nou'n donn ou? Wi, 23 cases. Sanmenm sa i pa kler. Mwan, mon ti a kontan war en lalis konplet depi 2011. Depi 2011, eski mon pe demann ou dan 23, zero, an term ki ou'n win anything. Selman i annan plizyer settlement ki vo, selon ou, 362 milyon roupi. Zot in fer settlement. Sa ki vo 26, 27 milyon dolar. Parey mon tann zot pe dir, ordinerman parey si i annan en larzan ki'n ganny konfiske, whatever, zot donn en dele letan sa dimoun pour dir kote zot ganny sa larzan. Parey si zot larzan i kler, kot zot ganny, mete i annan 1 milyon 500 mil ladan, i kler kot zot in ganny zot larzan, i en keksoz sa. Mon krwar sa 500 mil i large, the other 500 mil ki reste ziska ler zot prove zot bann dokiman. Se sa mon krwar ki zot anvoy ankour. That's what my understanding. Mon pa pe dir ou pour dir koumsa i arive, be selman that's my understanding. Sa ki zot in kapab prouve zot larzan i prop, then mon krwar sa i ganny large, i donn zot, but the rest i ganny konfiske ziska ler zot kapab provide bann dokiman. Se sa ki about ki al ankour. Ki mon ti a kontan demann ou, Msye Moustache, si ou kapab donn nou en lalis kler. Par egzanp, mon baze lo la, mon'n ganny 23 ka kot ou annan. Mon ti anvi, mon krwar i annan plis ki 23 ka. Si ou ti kapab donn nou konple tou bann ka, konbyen ti annan, ki labank, ki currency ti ete, ki dat ti arive, ki leta i ete. I ankor frozen, in ganny settlement, e si in annan en settlement, ki poursantaz zot in pran, e kote in ale. Akoz prezan, si nou ganny sa, nou kapab rekonsilye pour nou get sa 362 milyon roupi. Parski la mannyer i ete, nou pa konnen. Ki settlement ki'n pase? Nou pa konnen. E nou 23 ka, mon krwar i annan bokou plis ki sa. Go ahead, Mr. Moustache. Mon pa ti dan pei semenn pase, e FPAC ti anvoy sa let Vandredi pour demann lenformasyon par Lendi, e nou ti eksplik ek Chairman ki nou pa ti ganny letan, e Wilna osi ti lopital. Alor, si nou devret ganny en pe letan, nou pou bezwen al rode sa bann lenformasyon. So, nou kapab ganny en dele e nou ava ganny sa bann, me petet zis dan bann sitiasyon, eski dan bann ka kot zot pe al fer settlement, eski se FIU ki propoz en avoka avek sa kliyan ki son larzan in ganny sezi, oubyen eski li menm li ki al rod son avoka? Li menm li al rod son avoka. Li menm li al rod son avoka. Non, parski, well, mon pe zis dir sa, zis pour klersi en sitiasyon kot parey nou ti pe mansyonnen, i annan at least en recording ki mon'n tande, me mon konpran i annan lezot ki mon ti pe partaz avek ou kot, ofet, en zot avoka, ki taler nou pou vin lo la, avek en zot avoka ki zot pe retain li, en Seselwa, li ki pe negosye konmsi lo lapar sa kliyan ki son larzan in ganny sezi, dan prezans Msye Galvin. Ok, ki konmsi ou a krwar i annan en pe konfli. E apre sa, mon pe regard bann, par egzanp, sa dokiman ki ou'n pas avek mwan. Konmsi mon annan en avoka e son fees i tonm 27 000 dolar. Sa mon anmennen pour siport mon case ki mon pou fer taler. Konmsi bann avoka ki annan tranzaksyon pour fer avek FIU, zot byen pase konmsi. Bann ki vey case FIU. Zot ki vini. Zot ki vini. Zot ki vini. Zot ki vini e dir annou settle. Annou settle e Mwan, mon pa'n zanmen involved dan bann settlement, i plizoumwen bann dimoun assets forfeiture. E souvan sa i en legzanp. Ok, yes, apre, demann ou si ou okouran, dan bann settlement cases ki FIU, dizon ou'n sezi mon larzan, prezan, akoz ou anvi mon fer en settlement, ou dir ek mwan, be al rod en avoka, ou ki pou pey mon avoka. Mwan, mon sipoze fer en krim, mwan. Prezan, ou dir, be, ok, mon let ou off, ou rod ou avoka ou, mwan, mon pey li, mwan. E sa avoka, prezan, li vini, konvenk mwan, pran 30 poursan ladan. Prezan, FIU ki pey li pour settle mon case. Eski ou okouran sa in deza arive? Parey mon'n dir, mwan zanmen mon'n dan okenn sa bann settlement, e mon pa Selman ou pa okouran, ou pa okouran akoz ou pa'n involve ladan. Mon pa'n involve, mon pa okouran. Lekel ki pou konnen? Normalman, bann dimoun legal, nou legal advisor. Mr Galvin toultan i anmenn sa desk officer avek li si i annan okenn negosyasyon. Even though si sa bann dimoun pa le vin isi, pou al deor, i pou demande pour pran sa desk officer ki pe travay lo sa case pour al avek. I pa pou zanmen fer negosyasyon san sa desk officer, se ki FIU. Me la nou annan en ka, en negosyasyon. Madanm Aglae, i en desk officer li? I ganny konsidere konman en desk officer li? Non, i en lawyer pour Be non, mon annan en audio tape kot Msye Galvin pe negosye avek en Endyen, avek Madanm Aglae. Napa case officer la. I don't know what is the relation between the Barry and, I don't know, mon pa konnen sa, en. Mon pa kapab dir. Me, Onorab De Commarmond. En pti kestyon. Mersi, Chair. Ti anvi demann Msye Moustache, konbyen tan i travay avek FIU? 10 an. 10 an. Prezan, pandan sa bann letan, konmsi ki sa bann case pe pas devan FIU, whatever la, ou lespri, dapre ou konesans, pandan 10 an, konbyen case ki konmsi pa'n settle out of court, in settle in court, konmsi? Msye De Commarmond, mwan mon ti dan compliance. Nou fer plizoumwen enspeksyon. Zanmen mon'n involve dan bann settlement. Mwan, mon prensipalman al fer lenspeksyon. Non, mon kestyon pa sa, mwan. Wi. Mon pa'n dir si ou'n involve, mwan. Pa'n dir sa. Selman, vi ki 10 an ou la dan sa lorganizasyon, e la ou ansarz sa lorganizasyon, konmsi dan ou konnesans pour ou, eski i annan omwen en case ki fwa ou konnen ki in ganny dan lakour, konmsi, in court, konmsi, en dimoun ti ganny kondannen, son case vreman in annan money laundering, e konmsi FIU in ganny sa case, konmsi. I annan en case, si ou konnen, en case mon konnen, kot sa dimoun i ti komet en krim an Lerop, larzan ti vin isi, e i ti ganny en santans, ti ganny kondanasyon Lerop, e sa larzan isi ti ganny sezi, e i ti ganny demande pour pey en fine. E isi, ti sezi? Isi. Isi. E nou pa dan Lerop? Non, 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 non. Non, non, me mon krwar sa ki Onorab De Commarmond, petet zis mon kapab ede. Onorab De Commarmond, mon krwar pe demande konbyen cases ki zot in anmennen isi. Isi Sesel, devan Lakour Sesel, kot zot in war dimoun, ke zot sispekte li in fer kek krim finansyel, e zot in aktyelman anmenn li ankour pour dir Mister John Smith in komet en krim, e alors nou'n anmenn li ankour, e ki Lakour Sesel, apre ki in ekout son case, in dir koupab. Eski zot in deza, konman FIU, dan ou leksperyans, dan ou konesans, konn okenn ka parey? I annan case ki i annan endividyel ti ganny trouve ek larzan, i pa ti kapab zistifye kot in ganny sa larzan. Larzan in ganny sezi. Selman li, i pa'n ganny kondannen. So pa ti fer case? Ti vin en case. Sa E Lakour ti trouv li koupab? Pa ti trouv li koupab. I pa ti kapab prouve kot in ganny sa larzan anba Proceeds of Crime Act. E i ti ganny ordonnen pour confiscated to the state. Onorab, ale. Zis mon anvi fer en pti komanter, konmsi, Msye Chair, mwan, Onorab De Commarmond, mon dan Lasanble en bon pe letan mwan. Prezan, bann lalwa anti-money laundering, ensidswit, dan bann direksyon, tou sa bann lalwa in vin devan mwan konman en manm Lasanble, pa en fwa, plizyer fwa. E a sak fwa, bann lenstans konmsi in dir, wi, enportan lalwa, nou bezwen fer, konmsi nou bezwen sipor pour aprouve, ensidswit, pour ganny bann case. Prezan mon pe esey demande konmsi, be, si annan en case konmsi, se, bon, si mon ava kontan dir wi, mon ti vot pour sa lalwa, e nou'n ganny keksoz, e in bon, in marse, and Vo lapenn. I'm happy, vo lapenn. Vo lapenn ou'n lev ou lanmen anler. Ah, la i la. Wi, wi. Sa ki rezon mon pe esey demann sa, msye, pour mwan konpran sa, mersi. Mazorite bann case ti al anba Proceeds of Crime Act, kot responsabilite pour prouv sa lorizin sa larzan i lo sa dimoun. Akoz sa dimoun i pa neseserman Sesel. Li zis i servi Sesel pour sa larzan pase. E sa lalwa i pou anpes sa endividi oubyen sa konpannyen pour servi Sesel pour blansi son larzan. Ok. Me selman fodre mon go back, nou a rod bann case, akoz parey mon dir nou fek vini. Bezwen donn nou letan, nou a fer bann research. Me selman konmsi sa ki nou pe tande la ziska prezan, ki pankor, napa nanryen kler, se ziska prezan, zot pa rapel apard sa endividi ki pa ti kapab deklare kote i ti ganny son larzan, li i ti ale li, parski bann in dir avek li, be, ok, ou pa'n kapab dir kote ou'n ganny sa larzan, e menm si nou pa kapab prouve ki pou dir ou koupab, ki ou'n komet en krim, me akoz ou pa'n kapab dir nou kote ou larzan ti ete, nou pou pran ou larzan, ou kapab ale. Apard sa, tou zot bann sa 362 milyon ki ou pe dir, Sa 362 milyon, sa in vin atraver bann settlement. Kot zot in asize, zot in koze, avoka, nou ava tenir, Mon pa pou le dir sa, Mr Chairman. Ok, eksplik mwan. Parey mon'n dir, mon pou bezwen go back, nou a rod bann case. Ok, ou ava konn byen. Yeah. Me selman, sa ki nou pe dir, se sa 362.5 milyon, sa in antre dan fon gouvernman. Wi. Sa zot annan konfyans ki pou dir in antre dan fon gouvernman, Wi. e ki Minister Finans i devret kapab, dan son, letan i vin devan nou ankor, pour li dir avek nou, wi, la i la, sa bann larzan in arive. Me zisteman, mon realize pour dir i annan de manm la, me zis dan sa menm laliny, sa revolving fund, ki nou, sa fame revolving fund. La pour le moman, nou'n ganny de dimoun ki'n travay State House, ki'n vin dir nou menm keksoz. Nou pa konnen si zot in koz ek kanmarad, e la nou pou konnen si zot in koz ek kanmarad. Non. Zot in, Madanm Lise Bastienne ti dir avek nou, ti annan sa revolving fund. E ti dir nou ki sa revolving fund, en parti larzan ki FIU i sezi, i rantre ladan. E ti annan trwa dimoun ki ti sinyen, e nou'n ganny Madanm Lise Bastienne ki dir avek nou, li ti sinyen. Nou'n ganny Minis Adam ki'n dir avek nou, li osi tou in sinyen lo sa kont. E li osi tou in konfirmen ki pou dir, wi, in fact, i fer trwa dimoun. Tou le trwa ti travay State House. De ti'n deza Sekreter Deta, enn ti Sekreter Zeneral. E zot tou le trwa, zot in dir avek nou, zot in konfirmen sa revolving fund, e enn bann sours larzan dan sa revolving fund, sete larzan ki FIU i sezi. Me sa ki nou, nou pe ganny dir la, se ki larzan ki ganny sezi, i al dan 140. 140, dan consolidated fund. Eski zot pe konfirmen zot, FIU, ki pou dir napa okenn larzan ki zot sezi ki al dan revolving fund, pour al aste vit pour kamyon larme, me ki tou larzan ki zot sezi i al dan consolidated fund? Mr Chairman, mwan mon'n aprann sa revolving fund letan mon ti lir Hebdo avan mon ale. E parey nou accounts officer in dir, tou larzan ki nou okouran, ki nou'n sezi, i al kot sa kont 140. Sa ki arive apre sa, li a dir pour li. Non, parey Msye Moustass in dir, ler i ariv dan 141, nou pa konnen ki fer avek. Pour mwan, ler in ariv dan 141, se in al dan kont gouvernman, ki zot fer avek, mon pa konnen. In fact, mwan osi, mon'n aprann lo rezo sosyal, ler mon pe gete, mon war pour dir i annan revolve. Mon ti pe zis rode, what is revolve account? I was really surprised, I don't know about revolve account. Mon pa konn, mon pa okouran nanryen dan zafer revolve account. I'm not konnen. Selman mwan, mon konnen, mon annan mon bann email kot Labank Santral i anvoy mwan SWIFT transfer, e mon bann email, mon anvoy zot, mon reponn zot, credit to account 141. 141, e sa i vedir Yes. Consolidated fund. Yes. Ok, nou dan Ki zot fer avek, then I don't know. Ok. Sorry, lo sa, lo rol Declan Barber, ki dernyen fwa ou ti dir nou, i napa nanryen pour fer avek AML. I annan pour fer avek SR unit. E son louvraz ki fer. Nou reste en pti git lo sa revolving account. Akoz i lye avek sa li. Ok. Akoz si dan sa ka, li, i pe sinyen lo revolving account. I pa pe sinyen konman en zofisye FIU anba zot anti-money laundering. Parske sa ki nou'n ganny dir bomaten, se ki tou sa bann larzan ki pe al dan sa revolving account, i annan pour fer avek AML seizures, oubyen proceeds of crime, seizure. Ok? Pecuniary order, oubyen restraining order, whatever. Alor, sa se zot louvraz. E se pour sa rezon, sa larzan pe antre dan sa kont, se pour sa rezon ki en dimoun FIU, ki apel Declan Barber, i en signatory lo sa kont. Be la zot pe dir ek nou pour dir okenn larzan ki zot gannyen anba proceeds of crime oubyen AML pa zanmen al dan okenn kont apard 1401, ki li i form parti consolidated fund. Alor, lekel sa larzan ki pe al dan sa revolving account? Well, nou lenstriksyon, ler i demann nou, nou dir 1401, OK? Pour nou fer konnen pour dir sa larzan i sipoze pour gouvernman. Ki Minister Finans i fer avek, whatever, mon pa konnen lekel lotorizasyon ki zot gannyen, whatever ki zot pou fer avek sa larzan i al dan kont Finans, nou pa involve ladan. Fransman, nou pa konnen ki, si i annan en revolve account, si nou ouver, se pa kwa, nou pa konnen. Si in donn, se pa lopital, si nou pa konnen ki i fer. Selman, sa ki nou konnen, direksyon ki nou donnen, credit to 1401. I don't know. Selman mon konnen mon annan sa amount ki'n al dan 1401. Ki vedir, si mon kapab, nek zis pour summarize sa, ki vedir, 362 milyon pwen 5, as far as zot konsernen, in al dan kont 1401. E ki si from 1401, i annan okenn lezot landrwa ki in ale, sa se Minister Finans ki pou kapab dir nou. Zot ki kapab dir, OK, fwa, wi. OK. Prezidan, zot ki kapab dir. Wi. Apre, mon pou repet sa ki mon ti dir dernyen fwa, ler mon ti vin la. Depi le 18 out 2008, ler ti pas amannman lalwa, ziska le 1er Oktob, Declan Barber ki ti direkter FIU. So, dan sa peryod, parey ou pe dir, li ki ti signatory. Li ki ti signatory? As director of FIU. Ant out 2008 ziska Oktob, ler mon ti ganny apwente le 1er Oktob, se li ki ti pe fer tou bann tranzaksyon, pe sinyen. Mon prezimen dan tou accounts, akoz li ki ti director. OK, taler mon montre zot en keksoz dan kontra. Onorab Pillay. Mersi. Onorab. Mersi, Mr Chair. Mon krwar nou dir nou pou tous lo sa size recent payments FIU pli tar. Yes, yes. Annou exhaust sa. OK, mon pou go back lo sa bann zafer court order la. Eski posib pour FIU donn nou tou bann CSPs, par egzanp, corporate service providers, kot in annan bann interlocutory orders ki'n ganny fer kont zot bann kliyan? Eski posib pour donn nou tou sa bann CSPs? Akoz ki nou le etabli, nou le etabli en, par egzanp, akoz nou dir pour dir sa i en case, i bann issues ki annan pour fer avek money laundering, nou le etabli vreman si i annan, par egzanp, an relasyon ek nou bann CSPs, si i annan sa kantite kont ki'n ganny sezi pour bann dimoun ki vin rod zot servis isi. I posib pour zot donn nou sa? In regards to fines and fees ki nou fer, mon kapab donn ou 2015 ziska 2016. E prior to that? Previously, mon napa, akoz i avek bann case officers. OK. So, savedir si FIU i fer sa travay, zot reconcile tou sa la from bann case officers, zot pran sa lenformasyon. Se mon annan menm tou kopi BKTR ki'n sorti kot Trezor, kot parey ler larzan in antre. Selman ki mon enterese avek, mon enterese avek tou bann aksyon ki zot in konmans pran, whether in fini, pa'n fini, pour nou etabli konmsi en pti pe pli larz, pour nou konpran en pti pe plis sa size. Prezan, an relasyon avek sa bann peyman ki nou'n fer atraver FIU. Ou ti direkter compliance sa letan dan FIU, so ou ti pou aware sa. Since ou ti zwenn nou, nou ti koz ek ou lo lefe ki sa bann konpannyen ti parey dan sirkonstans kot zot pe fer tranzaksyon isi, e zot ti pe ganny peyman pour sa bann tranzaksyon. Eski subsequent to that, zot konman FIU, zot in sey vwar si vreman sa ti le ka pour etabli, zisteman, si sa bann konpannyen ki ti pe trade, ki ti pe fer tranzaksyon, baze lo sa bann kontra, ti an akor avek bann lalwa ki nou annan isi? Eski zot in fer sa travay pour etabli? Swivan dernyen meeting ki nou ti gannyen la, nou ti zwenn ansanm avek Labank Santral, FSA, SRC, nou ti zwenn avek Attorney Zeneral, nou ti diskite. E la i ti etabli ki sa de konpannyen i de konpannyen offshore. E dan sa ka, FSA ti pou pran aksyon neseser. OK, so FSA pou pran aksyon neseser. Me selman FIU, FIU, nou'n konmans nou envestigasyon lokalman. Apre, semenn pase, mon ti rankontre direkter FIU Maurice, e mon ti dir li mon pou anvoy en request pour li konmans investigate lo nou par. E in dir mwan i pou konmanse. Me nou pran par egzanp bann aksyon ki zot ankor pe kontinyen la, ki ti pe ganny koz lo la la. Eski okenn sa bann aksyon ki zot ti pe pran, par egzanp, anba POCA previously, an vi ki lalwa in ganny assented to, tou bann sanzman dan lalwa. Eski sa bann aksyon in ganny kontinyen anba AML oubyen zot in pran en desizyon pour ki zot discontinue sa bann aksyon until ki zot kapab prouve oubyen dan bann sirkonstans ki zot kapab prouve i annan actually en fot ki sa bann diferan konpannyen oubyen endividi in fer? Ou pe dir bann case ki la devan zot konmela? La devan nou. Wi. Me sa in ganny transfer, nou'n konmans aksyon avek Attorney General, parey nou'n dir, i annan bann case nou'n fini konmans release, e nou pe kontinyen avek Attorney General, e anmezir nou ale, i pou release. Dan nou bann, sa bann dokiman nou'n donnen, i annan bann komanter lo la ki'n mete case release, funds release, funds, nou'n deza an kontak ek Attorney General pour get the way forward. Zis en dernyen kestyon lo sa bout, en. Eski la konmela dan FIU zot pe met lanfaz lo plis kontrol, lo asire ki zot pa al end up dan bann polemik ki kapab leve otour bann peyman ki zot pe fer? Non, zis reponn sa bout, akoz apre nou ava al an detay lo la. Mersi pour ou komanter. Nou pe fer bann sanzman. Nou pe sanze enternalman. Gouverner, mon'n tann son bann komanter bomaten. Nou pe angaz nou ek zot, nou pe angaz nou ek DPA, nou pe fer sanzman, akoz menm nou striktir, akoz si nou kontinyen ek sa striktir, ek sa bann soz, mon pou end up toulezour pe vin get zot la. Ki en keksoz mon pa anvi. Wi, nou le nou FIU marse, nou pe sanz nou striktir, nou le fer sa FIU marse. As long as nou kit sa striktir, nou pou... Non, non. Onorab Mondon. Mersi, Chair. En pti kestyon lo bann peyman 2006, ou dir ki ou... 2006. 2006. Ou ti konmans 2006, FIU? Wi, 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 2006. Wi. 2006 ziska out, 1er Zen 2006 ziska Out 2008. Wi. Mon ti direkter FIU e FIU ti en unit dan Labank Santral. Wi. E zisteman, mon kestyon i lo sa koridor 2006, ziska ler ou ti ansarz. I annan bann peyman ki'n ganny fer dan bann letan. Eksplik nou dan ki sirkonstans e ki mannyer ti marse sa bann letan kot sa bann peyman ti ganny fer? Peyman pour? Bann peyman pour sa bann konpannyen ki enkli sa bann Irish. Declan Barber, Intelex. Tousala bann peyman li ki ti fer. Non, 2006. An 2006. 2006, tou peyman ti ganny fer atraver Labank Santral. Nou pa ti fer okenn peyman, so, akoz tou keksoz ti pas atraver Labank Santral. Nou ti lo bidze Labank Santral, nou. Nou ti en unit within the central bank. Nou ti'n fek ganny etabli. Zis eksplik nou aprezan, zisteman, mon, akoz Mr Barber pa ti dan picture la. E dan 2008, ler amannman ti pase, la ki ti vini. Non, non, be, ofet, Mr Barber, petet ou pa ti war li sa letan. Mon ti'n... Be i ti'n fini dan picture li. Mon ti'n tann non li. Mr Barber i dan picture depi 2006 li. Depi 2006. Selman zanmen mon rankontre li. Akoz nou, nou ti annan en unit, ti annan zis senk dimoun dan FIU. Wi. E nou ti pe zis, nou ti'n konmans build up nou FIU. Nou ti pe analiz bann STR, anmezir nou gannyen, selman nou ti pe konsantre plis lo enspeksyon bann enstitisyon. E apre nou ti'n fek fer 2006 nou mutual evaluation, sa assessment pei. Parski dan sa window ki Onorab Mondon pe koze, 2006 ziska 2008. Wi, wi, i annan en sonm 38 milyon. En sonm 38 milyon roupi. Kot sorti? Ki'n sorti dan fon gouvernman, ki'n ganny peye. Well, atraver Labank Santral, wi. Mon pa pou okouran. Sa i news to me. Wi, wi. OK, OK, mon lot kestyon lo lot size. OK, Onorab Gill. Apre, nou demann, i bezwen annan serten leksplikasyon akoz dernyen fwa ki nou ti zwenn ek li, ti annan sa size freezing accounts, apre revolving accounts. E nou ti ganny dir pour dir... Non, ti mwan en kou. Dernyen fwa ti mansyonnen revolving account. Non, ti mansyonnen. Ti mansyonnen. Nou ti dir napa. Wi. Wi. Ti dir i annan freezing accounts. Wi, sa freezing accounts, ler lenstriksyon i sorti an kour, wi, i al ladan. Larzan i transfer ladan. Apre, ou ti en signatory lo la. Wi. Zot transfer sa ki pou al dan 1401. Apre, ti annan larzan ki ti reste ladan, kot still zot ti sinyen, ou dir i annan letan ki sinyatir in ganny fer zis sa de Irlande. Yes, si zot ti fer, mon pa pou okouran. Non, akoz li ti dir ou bann peyman ki ti'n ganny fer. Prezan ou ti dir ou ti'n fer de oubyen trwa ladan. Non, non. Apre bann leres. Sa peyman senk. Receivership accounts. OK. So, be la nou pe ganny dir pour dir i pa okouran peyman, pa li ki'n fer peyman, me selman dernyen fwa ler ou ti demande, dir li in siny de oubyen trwa peyman. Wi, wi. Non, sa peyman pour sa bann konpannyen. Konmsi fodre nou rekler lo sa de kont la, akoz... Klersi en kou la. Akoz i pa pe come across clear la. I annan freezing accounts ki dan labank. Wi, ou siny lo sa? Receivership. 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 Pa lo freezing. Freezing account, ou prefer kan sa kliyan in ganny koz, en? Wi. Wi. OK, ou napa en freezing account. Non, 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 non. Receivership. Wi. Nou konpran sa ki ou annan freezing account. Non, non, non. Non, non. Prezan sa revolving account, sa revolving account li. Sa nou pa konnen. Sa zot pa konnen? Non, non, non. Sa news pour nou. Sa, OK, be annou tenir lo la en pti kou. Sa revolving account, ou ozordi konman direkter FIU, mon pa le nanryen pour fer. Ou pa konnen. Mon pa konnen, mon pa le nanryen pour fer ek sa. Ou pa konnen, mon konpran ou. Mon konpran. Mon pa pran maspak ek mon kanmarad, non. Wi, wi, ou annan rezon. Mon ti le demann Msye Moustache en kestyon lo sa receivership account. Esansyelman, annou fer li senp. Ou sezi 1 milyon dolar ki, dizon, mwan konman en kliyan mon annan. Mon annan dan en kont Barclays, dizon. Ou sezi. Sa i mon kont. Selman, ou'n demann labank pour pa fer tranzaksyon lo la, en restraining order, i pa annan drwa touse. Me ou pa annan drwa asiy lo mon kont ou. Non, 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 non. Me kote sa receivership account i vini alor? Tyonbo, i pe konfize la. Wi. Me kote i ete sa receivership? Eksplik nou. Eksplik nou. Freezing account, i sa bann account parey ou'n dir, ou annan 1 milyon roupi lo ou kont, sepa kwa, sa i freeze. Napa nanryen pour nou. En frozen account. Receivership account, i bann, par egzanp, NDEA in anmas cash avek en dimoun ki pe deal drog, whatever. OK? Whatever, dolar, name it. Sa case i al ankour. OK? Pour zot pa kit sa larzan avek zot, vi ki nou ki fer bann zafer finansyel, zot hand over, ou pou war i annan bann dokiman ki annan dan soz. Zot hand over sa larzan avek FIU. FIU i ale i ouver en kont anba non sa dimoun. Si sa larzan i pour ou. Kote zot ouver sa kont? Labank. Labank komersyal. Wi. Labank komersyal. Wi. So, FIU i annan detrwa labank komersyal, i annan detrwa kont dan labank komersyal. Sa bann receivership account, i lo ou non. Konbyen zot annan sa bann? I lo ou non, apre, e anba non FIU. Akoz nou met lo diferan non, parey si ou annan en kont, mon met lo ou non, ou annan en kont, mon met lo non, akoz i pou akimil lentere. Si sa dimoun i ganny son case, i ganny son larzan ek son lentere tou li. OK, si i ganny son case. Si i pa ganny son case, sa larzan ek son lentere i al pour gouvernman. Si ou met en sel kont, ou pa pou konnen konbyen lentere li'n akimile, li'n akimile, li'n akimile. Sa se bann larzan cash sa? Sa bann larzan cash parey, i zis parey ler nou ti vann sa bann loto. Sa dimoun ti deza annan en kont ki nou ti ouver konman receivership account. E son larzan, tou son bann larzan loto ti al anba la, tou bann expense, akoz lakour i demann ou tou bann expense ki ou'n fer anba la tou. Alor sa i al anba proceeds of crime sa? Wi. Napa nanryen fer ek AML? Non. OK, se en receivership account. Prezan li ki ganny signature pour li kapab dir si pou transfer oubyen si pou large. This is, yeah. Si i arive i appeal devan lakour, dir bezwen larzan pour maintain li, la lakour i ordonn nou, la nou Ler case in close. In fini ganny soz, i transfer gouvernman, son lentere osi annan. OK. 1401. OK. Akoz dan lepase in deza annan pour nou met kont larzan dan La nou konmans klersi, la nou kler prezan. Akoz dan lepase i annan larzan ki nou met dan en sel kont, apre i difisil ler ou pe kalkil, nou war pour dir difisil ler ou kalkil lentere. Tandis ki letan in ouver son kont pour li, son lentere, tou sa ki pour li, i pour li. Onorab Ferrari. I pli kler oubyen pli konplike? Mon pa konnen. Mersi. Mon anvi retourn lo, nou pe sey konpran en pe tou keksoz la. Mon anvi retourn lo sa ki zot apel en consent agreement. E la zot in donn nou en model. OK? Mon bezwen taler pour... Mon pou rann ou. Wi. Mon pou rann ou. Selman mon pou bezwen taler. OK. Yes. Yeah, mersi. Alor, mon pe get sa, e osi, son bann detay i aparet isi. Sel detay ki aparet dan bann dokiman ki zot ti anvoye, ki pa lo la, se ki antretan, zot in ranbours en viktim 100 000 dolar. Mon kapab eksplike? En? Mon kapab eksplik ou? Yeah, non, non, i OK. Mon konpran. Akoz i en Ponzi scheme. OK? Yes. Konmsi, e i annan ankor lezot dimoun ki teknikman i kapab ganny ranbourse. I annan de ka ki si lakour, nou pou prouv devan lakour ki sa dimoun in ganny defrauded, e nou kapab idantifye sa viktim, lakour i ordonnen ki nou ranbours sa viktim. Larzan pa al dan 1401, i al kot sa viktim. OK. E osi, en bout larzan, 27 000 dolar, i al pour en avoka lokal. I en pe bokou pour en settlement out of court, sa, non? Be sanmenm sa bann tarif ki nou pe koz lo la? Non, mon pe demann sa kestyon, eski i apepre sa bann tarif ki normalman bann avoka i sarze? I varye, i varye. Sa enn ti en, mon anmenn sa konman? Wi, nou pa pou mansyonnen non sa avoka. Non, pa pou mansyonnen. Wi, wi, wi. Non, non. Non, non. OK, konpran. En avoka ki sarz en pe for menm li. Wi. Prezan, i annan en dimoun, mon pa konnen ki, me selman i annan en sinyatir orizinal, la mon pa pou bezwen dokiman, mon pou rann zot la deswit. I annan dimoun ki'n sinyen konman reprezantan sa konpannyen ki'n ganny sezi. OK? In fer en krim li, sa dimoun. Finalman, i sezi, i rann tou larzan, les li ale. Me in vin isi pour sinyen sa. Wi, orizinal, li en kriminel, li, sa msye. Konmsi mon kestyon, e se sa kestyon ki mon ti pe demann Msye Adam bomaten. Eski nou enterese, eskiz mon parol, mon pa pe met sa lo zot. Eski nou enterese zis vol larzan sa bann voler, oubyen enterese osi aret sa bann voler? Sa osi i enportan, i enportan pour nou konpran sa. Konmsi kote zot ale, konmsi ki lentere FIU? Zis pour ganny sa larzan, oubyen ler ou ganny sans, en dimoun i aksepte pour perdi tou lalwa enn. In fer en Ponzi scheme, i en voler, i en kriminel. I sinyen, i ale. Is that right? I annan en ka kot ti annan en endividi ti vol gouvernman en pei Eropeen, e lakour ti ordonnen ki sa larzan i ganny retournen laba, letan sa case ti fini. I en pe parey bann ka kot en dimoun i ganny defrauded, e nou pou prouve pour dir i annan viktim, larzan i ganny retournen. Me apard sa, larzan i al dan 1401. E mon ti a kontan fer remarke, menm si mon dir, pour dir, i paret ki annan bann viktim ki kapab ganny en pe larzan ladan. Ankor enn fwa, sa i pa en case ki lakour in rann zizman lo la. Sa i en settlement out of court. E nou still pe espere pour nou dir zot, pour zot dir nou konbyen case ki lakour in ekoute depi A ziska Z e in dir koupab. Akoz sa nou pa ankor tande, Msye Moustache, nou ti a vreman kontan konnen pour nou kapab evalye eski vreman ti annan bann case devan lakour e lakour in validate sa bann keksoz. Mersi. Mon kapab reponn? Yes. Parey mon'n mansyonn ek Chairman, nou pou bezwen letan, akoz nou pou bezwen al fouye dan nou bann file. Mersi. Letan ou pe koz lo, pli boner, ou ti pe koz lo zot relasyon avek Labank Santral. Eski ou war FIU pe reantre anba Labank Santral? Parski mon ava dir ou sa, zis pour eklersi keksoz. An 2010, lalwa ti sanze. Lalwa ti sanze kot Labank Santral ti reganny sa lotorite pour supervise FIU. Me an menm tan, san ki Labank Santral ti konnen, dan kontra, dan en kontra, ki sa fame kontra, sa fame kontra ki ti sinyen an 2014, Msye Declan Barber, koman direkter FIU, li, i ti ganny lotorite total. E se pour sa rezon ki letan Labank Santral ti dir avek li, be, prezant ou rapor, ensidswit, i ti dir ek Labank Santral, mwan, mon napa nanryen pour fer avek ou, mwan, mon rann kont avek State House. E personn pa ti konnen. Parski personn pa ti annan kopi sa kontra. E se la ozordi ki nou pe war egzakteman sa ki'n arive. Me la, sa kontra in tonbe li. In tonbe, Solas BO pa pe ganny okenn peyman, tou sa bann lakonpannyen Irlande ozordi pa pe ganny okenn peyman. E mon ti pe partaz avek zot ki letan nou'n, avek Labank Santral, nou'n ganny bann kont, an tou, ki'n al dan bann aktivite bann Irlande, Msye Declan Barber, li, personnelman, in pran anviron 5 milyon, 11 milyon ero, sa ki li in gannyen personnelman, 11 milyon ero. An tou, sa ki nou pe dekouver atraver bann Irlande, in annan en total 217 milyon ki'n ale. La ki ozordi, sa kontra in fini. Sa kontra in mor li. Menm si nou'n ganny li la an 2017. Eski FIU i annan okenn lentansyon pour li swiv lalwa, sa lamannman an 2010, sa SI an 2010, pour li retourn antyerman anba sipervizyon Labank Santral? Mersi, Msye Chairman. Mwan, depi sa lannen, mwan, mon konnen ki toulezan, FIU i devret soumet en rapor avek Board Central Bank. Mon ti fer sa an 2006, 2007. Apre sa, konnen. Mwan, mon'n deza demann kopi annual report. Mon ganny dir i classified. Wi, be, OK, sa i lepase sa. Be la, sa lannen, wi. Konman le 31 Mars, in arive avan le 31 Mars, le 29, mon'n ale, mon'n donn gouverner la mon rapor 2017. OK. E mon pou kontinyen apply by back par sa. OK. Me la, annou prezan bouz en pe devan. Me selman malgre ki ou'n donn en rapor, eski ou pe war ou rapor koman sa relasyon ki ou annan avek Central Bank selman? Me ki kot i konsern ou loperasyon, ou pa accountable to the Central Bank? Serten porsyon nou loperasyon, nou ganny gide anba prensip Egmont Group, kot i vin esanz lentelizans, Central Bank pa pou kapab enterfer la. Akoz oparavan, letan nou ti pe vin en manm Egmont Group, ti annan de amannman dan lalwa ki si nou pou sanz lentelizans ek FIU, nou pou bezwen ganny permisyon Attorney General. Si nou pou sinyen en MOU avek en lot FIU, e Egmont Group ti obzekte, e sa ti pran nou 7 an pour nou vin en manm. Evantyelman, nou ti nobou ganny amannman, e sa esanz, sa it should be freely and only for intelligence purposes, not for evidence in a court of law. OK. Lo kote nou operasyon, kote esanz lentelizans. Me par kont, bann lezot, nou pou kontakte Central Bank. OK, be la mon vin spesifik lo kontra avek zot avoka. Wi. Sa peyman 50 000 ero, wi, in ganny fer an Zilyet sa lannen. An Mars, ou'n prezant ou rapor, wi, e ou pa'n konsilte avek Central Bank, avek Board Central Bank pour dir, be, la nou pe al pey en avoka 50 000 dolar, ou, well, 25 000 dolar par mwan, 400 000 roupi, 25 000 ero, 400 000 roupi. OK. Konmsi pour dir, be, donn nou en approval, oubyen pa'n konsilte ditou avek Central Bank sa. Yeah. So, mwan, ler Barry Galvin ti vini, nou ti annan en meeting avek Minis Finans. I ti dir, be, i pe aret provide servis legal, Zanvye. Par le 31 Zanvye. E dan prezans Minis Finans, nou ti diskite, i ti prezant bann dezavantaz. Nou ti annan nou apepre 300 milyon roupi ekivalan bann case ki ti ankour. E probabilite sa bann case, nou ti kapab ganny sou, gouvernman ti kapab ganny bann aksyon legal. E Msye Galvin ti dir, si zot le mon servis, la, zot pou pey mwan 400 ero par erdtan. Mon dir non. E diskisyon avek Minis Finans, ti deside pran servis en avoka lokal. OK? E la ti tonm lo sa, ti diskite. Bann avoka ki nou ti gete, ti annan plizoumwen bann case kont FIU. E la nou ti tonm lo Madanm Aglae. E li ti vini, i ti donn nou sa kotasyon 25 000 ero par mwan. Si ou get dan kontra, i dir per quarter, 75,000. Selman, i ti agree nou pey li 25 000 par mwan. Akoz sa bann ka, case ki nou ti annan, ti bann case enternasyonal. E i ti dir, Msye Galvin pa ti hand over nanryen. Prezan li ti dir, i pou bezwen rod lasistans, konsiltasyon, e pourkwa in donn nou sa 25 000. Si ou pe konpar 25 000, ler nou kalkil 300 milyon, dan diskisyon nou ti konpar 300 milyon roupi pour sa 25 000 ero, 25 000 ero, i tonm apepre 400 000, i vin 0.13%. Me parey sa ka, sa avoka, li, i ti annan en case ki ti 217 117 US dollars, apre 48,000 euros, ki fer en total apepre 3.7, 3.8 milyon. Ler ou kalkil sa, li pe sarz 27 000 dolar, ki fer apepre 10%. Prezan konmsi, ler ou balans sa, eski mon anmenn sa case la, 27 000 dolar pour zis en case, i eksesiv. Zis pour li consent. Be nou ti pe pey 25 000 ero pour en mwan. E sa ti swivan POCA, ti en short term, nou konnen evantyelman sa bann case ti pou ganny transfer kot lapolis. Sa ti vin konman en interim. E ti agree, le moman bann case ti, letan tou bann formalite legal ti'n fini, assets forfeiture ti ganny transfer kot lapolis, nou ti cancel son kontra, e dan kontra, i dir fodre donn li 3 mwan notice oubyen pey li pour 3 mwan, i ti agree pour nou pey li zis en mwan, selman la, mon krwar nou pa ti konsilte Central Bank. Zot pa ti konsilte Central Bank? Non. Ti konsilte Minis Finans. Nou ti an konsiltasyon avek Minis Finans. I akoz zis Barry Galvin ti dir, mon pe arete, e nou, nou ti war nou dan en sitiasyon en pe... Be pa ti hand over nanryen, ou dir? Non. Be pourtan zot ti'n pey li pour son servis, alor si zot hand over sa ki... In pey li ankor en ta milyon an Zanvye. Mwan, mon ti a kontan. Pey li pour sa mwan ki ti pe, akoz ti vin ti pey li ziska Zanvye. Apre ti fini. Mwan, mon ti a kontan demann zot, zot pa trouv li en pe drol ki sa boug ki zot pe pey enormeman, tou le 3 milyon roupi par lannen, e en souden i vini, i santi dimoun pe demann kestyon, i dir, "En, mon pe ale mwan." Prezan i dir, "En, be war sa bann case ki la la, bann la ki mon'n sezi zot larzan, i al tay deryer zot, e zot pou pey enormeman pour sa krim ki ou'n fer kont sa bann dimoun, parski napa enn ki ou'n gannyen ziska ozordi." Mwan, i annan enn DJ Capital, mon krwar, i la depi 2012. Ozordi 2017, Vandredi pase ti ankour pour zot large. Alor, eski ou pa santi pour dir zot in pey en kantite larzan, i preski en Ponzi scheme? Eski ou santi petet sa i en Ponzi scheme, parski in pran larzan ek zot, i pa'n ganny en single case, apard enn de proceeds of crime ki'n fors sa dimoun fer out of court settlement, apre i fer lakour met en pti stamp lo la. There's no AML case ki zot in gannyen ziska ozordi, zot pa ankor ganny en single. E mwan, baze lo bann amannman ki mon konnen in pase, mon pe zis propoze pour konnen ki ou reaksyon. Etan done ki, parey, i annan bann 5 an, i annan bann 3 an ki zot in mete la, zot pa'n kapab zanmen prouv nanryen kont sa bann dimoun, selman zot pe asiz lo larzan bann dimoun. Sanmenm sa bann dimoun pe al sou zot. Eski ou pa krwar zot devret pran en pozisyon tre senp, pa pou kout zot nanryen, ou release tou sa bann larzan, parski ou napa okenn sarz pandan tou sa letan kont sa bann dimoun, apard ou pe esey lapes lenformasyon pour met en sarz lo zot. Ou larg tou sa larzan, ou pa bezwen pey okenn avoka, e apartir la, si zanmen ou ganny en rapor, sa ki zot apel STR ek labank, otomatikman i vini, i frozen, ou pa bezwen pey personn, ou pa bezwen annan okenn sa bann settlement cases, ou call sa bann dimoun, ou larg zot larzan. Parski ou napa sarz kont zot. Non, petet ou pa'n byen sezi mwan. Sa bann case la, parey nou'n mete lo la, i an diskisyon ek Attorney General as and when i ganny large. I annan nou'n fini ekrir, nou'n fini ekrir labank, nou dir unfreeze. I annan nou pe fer sa prosesis. Ki diskisyon, permet mwan demann ou sa, ki diskisyon bezwen annan ek Attorney General, ler lalwa i tre kler, i dir ek ou, pandan sa 30 zour depi ler ou sipoze release bann funds depi le 3 Zilyet ziska le 3 Out, zot ti annan pour zot release, pour zot met en sarz. I tre senp sa. Pour zot met en sarz kont sa bann dimoun dan sa 30 zour. Si zot pa kapab met en sarz, parski ou napa en sarz, ou pa'n war okenn krim, ou oblize la, ou pa bezwen, pa ni bezwen demann Attorney General sa. Lalwa i met klerman ou release. Pa bezwen al demann li sa. E si zot, ek Attorney General, napa en sarz ziska le 3 Out, e la ozordi nou le 14 Septanm, nou'n pas en bon pe letan, sarz pa'n ganny mete, ou pa bezwen Attorney General. Release the funds, fini. E malerezman nou legal person pa la, akoz in ariv en maler, son lakaz enn son fanmir in brile. Me mon krwar ti annan, i annan en dokiman zafer ziska Septanm, lafen Septanm. I stand to be corrected. OK. Selman nou'n konmanse sa prosesis, e sa langazman i la pour... E lekel zot legal person? Tanya. E akoz zot pa servi servis Attorney General, olye al pey en dimoun 25 000 ero par mwan? Attorney General i la free, i a rod en avoka, i ava anploye, i a pey 25 000 roupi par mwan, pa 25 000 ero, oubyen 30 000 roupi, e i a provide zot sa servis. Nou gannyen servis avek Attorney General, be selman zot servis i minimal. Menm zot fer nou pey zot sa servis ki kanmenm Barry Galvin ti la, akoz ler Barry Galvin pa la, nou liaise avek zot. Selman mon krwar when it comes to POCA, it's Barry Galvin ki desann pour vin fer bann case, whatever. En State Counsel, li. En State Counsel, savedir anploye kot biro Attorney General, li. Me selman zot ki pe pey li. Well, dapre sa ki mon konpran, dan son kontra, in dir FIU ki pou pey li. Mon pa napa son kopi, mon, selman dapre konpran, in dir FIU ki peye. Sanmenm sa ki, I mean, mon kontan sa ki ou'n fek dir la. Parski zisteman, mon krwar ki by now, zot in sezi nou, e lepep Seselwa osi tou, mon krwar, in konpran nou, ki pou dir nou dan en lakaz bib, konmsi kot ou touse, i annan en kalite lanpayaz, letan ou tir en bout ki lo ou ledwa, lot bout i vin lo ou lebra, ensidswit, ki konmsi kot ou touse, ou war tou kalite keksoz. Msye Declan Barber, i ti direkter FIU, e i ti pe invoice son prop lakonpannyen avek FIU, i ti pe aprouv peyman ki ti rantre dan son kont. Msye Barry Galvin, e an plis ki sa, Msye Declan Barber ti osi konsil Sesel Irlann, ki en lot lanpayaz ankor. Msye Barry Galvin, i ti pe ganny peye anba Galvin and Sons, me an menm tan osi, i ti en State Counsel. Msye Niall Scully, i ti pe ganny peye konman direkter FIU, konman direkter NDEA, me an menm tan, i ti pe aprouv invoice sorti Solas Bero ek bann lezot, pour ki li menm li i ti aprouve, ki ti rantre dan son kont ki ti direkter. Sa Msye Rowe, Daniel Technologies, li i ti pe invoice bann diferan departman pour lekipman, e apre sa, larzan ti rantre dan son lakonpannyen Daniel Technologies, e li an menm tan i ti en direkter lo tech company. Konmsi, zis pour mon pe desin sa portre, konmsi zis pour montre sa bann diferan keksoz ki zis en sel dezord. E la, ozordi, zot in vin dir avek nou, revolving account, zot pa konn nanryen ladan. E lo lot kote, nou ganny bann dimoun ki'n travay State House, ki vini ki dir avek nou, larzan ki zot sezi, i rantre ladan, tandis ki zot FIU, zot pe dir non, i rantre dan kont 1401, ki al direkteman dan Consolidated Fund. Konmsi zis i annan en dezord total e se sa ki fer nou tonm lo konklizyon ki pour dir tousala sete en scheme zis pour vol larzan. E an plis ki sa, nou pe dir 362 milyon, nou pa ni konnen si 300, nou pou konnen byento, si vreman 362 milyon in rantre dan fon gouvernman, konbyen ki'n rantre, e egzakteman, deza la nou konnen pour dir i annan 217 milyon ki'n ale. Ki alors konmsi ou pe konmans balans tousala. Yes, Mr Moustache. Yes, mersi, Mr Chairman. Mwan, nou napa okenn peyman ki nou pe fer ek okenn Irlande, okenn konpannyen Irlande. Nou pe esey redres FIU. Nou pe fer li, nou en lekip full Seselwa. E napa okenn, parey bomaten mon tann Onorab Ferrari dir ti krwar lemorazi in arete, la in dekouver sa. Me dernyen peyman, gro peyman ki nou'n fer, nou'n fini ek sa avoka, fini. Donk, nou'n fini sa kontra avek li. Kontra nou'n fini depi le 27 Zilyet, konman bann assets forfeited, de ki ti transfer kot lapolis, nou koupe. La nou napa okenn peyman. Napa okenn gro peyman ankor pour zot fer. Apre, i annan zis en mwan notice. En lot 25 000 ki ero. Wi. Me akoz ki zot ti fer sa? Akoz sa kontra, non, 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 pour Samantha, akoz sa kontra i dir 3 mwan notice. Wi, be akoz zot ti fer sa kontra avek li an ero e non pa an roupi? Akoz li, i pa'n ganny sa handover, i dir pou bezwen al fer son resers, rod lasistans. Nou dir li, nou, nou pey ou. That's all. E dan prezans Minis Finans, ti'n agree. E nou napa okenn peyman, mon pou konfirmen devan Lasanble la. Napa okenn peyman ankor pou fer? Napa okenn peyman apard bann peyman lokal, apard sa 25 000. Onorab Ferrari, Onorab Pillay. Mr Moustache oubyen Madanm, sa i en batch dokiman ki zot in fer. Wi. So, ladan osi i annan letter of appointment Msye Barry Galvin, ki pe ganny apwente par Declan Barber, ki konman Head of FIU. Now, dan sa kontra, i annan trwa appendix. Appendix 1, Appendix 2 and Appendix 3, ki lay out the basis of the contract charges. Okay? The basis for specific case assignments. Okay? So, Eski zot annan sa appendix? Se tou ki nou annan file. Son appendix i dir konbyen pou ganny peye, et cetera. Non. Non. Konnen? Non, mon napa sa. Selman mon konnen ti pe ganny peye 50 000 ero, in reste parey ti ete avan. Konbyen ero? 50 000 ero, tou le quarter. Tou le quarter? Yeah. 50 000 ero. E sa bann appendix ki ou pe mansyonnen la, nou napa. Se tou ki nou annan la. Se tou ki nou annan on file. Nou'n donn zot tou. Nou pa pou Non, non, be kapab konfirm nanryen. Sa, mon annan sa appendix, mwan. Ah, OK, mon ti kontan war. Nou napa. Sa appendix, i zisteman, sa menm sa, sa bann konfizyon kontra. Sa appendix ki fer referans ladan, se i en secret, OK, i secret li sa appendix. I secret e i form parti sa bann dokiman, OK, i form parti sa bann dokiman ki ti aparet misteryezman dan loto Oditer Zeneral. OK? Dan loto Oditer Zeneral, ti annan Appendix 1 avek Appendix 2 ek Appendix 3 ki ganny fer referans avek. Wi, me selman, i vre sa ki Madanm Azemia in dir. Parski lo la i mete, Barry Galvin and Son will be paid 50,000 euros per calendar quarter, 3 months for each quarter completed. Apre mon krwar en bout, anyway, sa mon ti ganny dir ek labous ki si i annan bann case par lao, non, letan, parey mon pe war sa bann, non, Msye Moustache ti konn nanryen la. Parey mon pe dir zot, mwan ler mon ti konmans avek FIU an 2009, premye invoice ki mon ti war, mwan osi mon ti kestyonnen, mon ti demande, kwa sa, OK? Zot ti dir ek mwan koumsa, at that time, Mr Barber ti dir ek mwan koumsa, sorry, at that time, letan mon ti war sa invoice, Mr Barber i dir ek mwan koumsa pour dir i annan en kontra ki'n ganny sinyen ant sa lakonpannyen avek State House. State House sipoze donn en kopi Minister Finans, zis anvoy sa invoice, i annan en prosedir ki ou fer parey, ou ranpli en application for payment in foreign exchange, ki zot sinyen. At that time, nou ti napa LPO electronic. OK? Zot ti pe al met nou lo LPO electronic, be pa ti ankor, mon ti fer li manual. Mon ti anvoy kot Minister Finans parey in ganny dir mwan anvoye. And from there on, personn pa'n come back to me pour dir ek mwan, be, ki dokiman sa? Oli bann papye ki, konmsi personn. Mon'n ganny electronic LPO, mon'n kontinyen fer ou raise en payment voucher according to rate ozordi, ou submit Minister Finance, Minister Finance i process. E mwan, ler mon ganny BKTR, parey ki oditer i dir koumsa pour dir zot pa'n cite, whatever ki ti lanmenm la. Mon al anmas BKTR pour mon konnen the exact amount in rupees ler Labank Santral in peye. Up to now, personn pa'n come back to me pour dir ek mwan pour dir, be nou pa pou pey sa peyman, i mank dokiman, i mank supporting document. And all along for me, it was something genuine. You know what I mean? I mean, personn pa'n vin. Konmsi personn pa'n raise the issue pour dir sa peyman i pa sipoze. In ale koumsa ziska la. Ziska bann issue in arive. Wi, me selman, ou menm ou dan ou lavi, ou ti konnen ki pour dir i annan en dokiman ki manke avek bann dokiman ki ou pe anvoy laba pour peyman? Parey ler mon'n demande, in dir mwan pour dir sa lakonpannyen in fer, in siny en kontra avek State House, e State House ki si, mwan ler mon ti fek vin FIU, it was, FIU was something like, ou pa tro kapab diskit bann keksoz akoz i vreman sansib. Konpran mwan? 2009. Yes. Ti vreman sansib, pa tou keksoz ki ou kapab konmsi. So, mon'n pran li konman bann keksoz sansib, mon pa'n tro demande mwan osi. Konpran? Ler in dir mwan pour dir kontra in sinyen avek State House, State House sipoze donn Minister Finans en kopi, zis anvoy kot Minister Finans, and that's what I did. And from there on, it goes, konmsi in aprouve, mon ganny en kopi ki zot in aprouve, sa ki in anvoy kot Labank Santral, ki mon anmas BKTR, in process, payment in process, and from there on, for me, it's something genuine. Minister Finans i annan en kopi, in koumsa. So, i annan en fason konmsi zot krwar ki pou dir tou keksoz i normal, yeah, ziska ki la nou pe demann bann kestyon. Akoz personn pa'n vin kot mwan, pa'n vin demann mwan. OK, yes, Mr Moustache. Mon osi parey, dernyen fwa mon ti mansyonnen, ler mon ti ganny demande pour siny sa invoice, mon ti demande pourkwa, i dir for services provided to the FIU. E sinyen. E this has been authorized by State House. E parey Wilna pe dir, nou pa kapab kestyonnen. Dernyen fwa ou ti demann mwan si pa ou al kestyonn Prezidan, be who am I? Who am I? Non, non, be, mon kestyonn sa direkter, mon demann li, in dir mwan en repons. Non, be Prezidan, nou ki anploy li, nou ganny drwa kestyonn li. E si en keksoz pa kler. Sa lepok i ti zis provision of services to the FIU. Mon krwar sa larepons ki ou'n donn nou la, i en pe parey letan bann dimoun ti vin interview pour pos minis. Letan nou ti pe demande konmsi zot pran kouraz pour dir ek Prezidan, be non. Konmsi zot ti, so, alors, konmsi ou ti pe santi ki ou pa ti kapab kestyonn Prezidan. Non, mwan, kekfwa i mon natir mon travay dan compliance, enspeksyon, mon toultan demande, what is this for? Wi, be letan apre, letan in dir ek ou Prezidan State House, ou'n dir, who am I to? Me selman la ozordi, si ozordi i diferan. Ozordi i diferan. Pour napa, akoz nou napa okenn peyman pour fer. Okenn konpannyen. Selman, Mr Chair, mon ti a kontan point out en keksoz ankor. Par egzanp, letan Bidze i aprouve par Minis Finans, avan zot donn nou sa larzan, well, zot pa donn nou lanmen, it's papye. Zot demann nou en cash flow. OK? Under sa cash flow, ou pou mete konbyen larzan ki ou bezwen. Mon krwar Msye Afif i konn byen sa. Par egzanp, zot ti war parey anba, avan pey anba other liabilities, apre letan bann code in sanze, nou'n pey anba foreign subsistence, foreign consultancy fees, OK? Parey ler zot pe war sa bann gro larzan pe ganny mete. Mon krwar Minister Finans ti kapab retourn kot nou, demann nou akoz zot pe met sa bann gro larzan anba, ou konpran mwan? Be konmsi personn pa demann nou. Prezan, ou konman ou en travayer, ou, zot in aprouve. Mon pa kapab kit larzan avek mwan pour dir pa servi. In fini ganny aprouve, in fini, Minister Finans in fini aksepte, ou'n anvoy mon cash flow, mon pou bezwen peye, ou konpran? OK. Non, zis mon ti le fer sir ki nou get it right. In regards to bann case ki currently ongoing, nou ti fer laplikasyon ek Lakour pour freeze. So, which means nou bezwen refer laplikasyon ek Lakour pour unfreeze. I annan bann case ki nou'n freeze, bezwen real kot Lakour. I annan sa pour, mon bliye. Lakour ki'n freeze. Wi, wi, wi. La nou pe bezwen go back. Wi, wi. I annan sa negosyasyon avek Attorney General pour li go and unfreeze the accounts. OK. Bann ki nou ti'n fer administrative freeze, nou'n release. OK. Onorab Ferrari, mon krwar nou pe ariv ver lafen la. Onorab De Commarmond. Bon, mon ti a kontan poz en demann zot. Kekfwa sa kestyon ki zot ava mazin lo la, e nou bezwen ankor demen, non? Wi, definitivman. Nou bezwen dan zot biro. Wi. Wi. Me enn bann kestyon ki mon ti a kontan demann zot, se ki, parey Ziz i dir, konmsi en konviksyon entim, konmsi deep down, nou war pour dir sa bann boug ti bann bandi. Konmsi, i kler ki zot ti bann bandi, zot ti bann gangsters. E ler zot in ganny dekouver, zot in taye. So, mwan mon pe dir zot plis ki sa, apard ki sa komite ki la la, pe osi depan lo zot e lo tou lezot dimoun ki'n partisip dan lenvestigasyon, dan sa inquiry, pour ed nou avek tou lezot keksoz ki nou pa'n demande, ki zot santi enportan pour nou pa retonm dan menm ka ankor. Mon krwar konmsi i en zefor, i en lapel pour pei an antye sa. Kot blanm pour mete oubyen pa pour mete, sa i en lot kestyon. Me selman, Selman i enportan ki nou kontinyen konpran ki'n pase. Se pour sa ki demen nou pou vin kot zot, pour nou sey konpran kisisa sa SRU. Ki ti fer sa SRU? OK? E si i pa ti pe fer keksoz ki devret pe fer, then probableman napa okenn lot restriksyon apard sa group Egmont, bann regilasyon Egmont, pour zot retourn konpletman travay avek Labank Santral, fer zot travay dapre sa manda ki ti pe ekspekte zot fer. So, sa i mon dernyen komanter. Onorab De Commarmond? Chair, mon ti pe ekout Msye Moustache, letan par egzanp i dir, ou war peyman i vini, i dir, pourkwa sa peyman? Ou poz kestyon. Be letan ou pa gete osi konmsi sa servis ki ou lorganizasyon, FIU, in sipoze gannyen, si konmsi i balanse ek sa peyman. Sa, konmsi, en pti kestyon. Apre, mon ti pe retourn lo, mon konnen nou'n fini pase, me selman, mon ti anvi satisfer mon lekor lo en keksoz, lo sa bann account la, receivership account, en? Wi. Konmsi sa i parey konmsi ou kont ou pti, ou zanfan ki anba laz, tel, wi, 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 tel, wi, en? Aprezan li, depi kan konmsi sa bann receivership account in konmans fer? En pe lontan, ou konnen sa de dernyen lannen. 2015 koumsa. 2015. Avan sa ti napa. Wi, avan non. Avan si ou sezi larzan dimoun, keksoz koumsa. Tou ti met ansanm. Tou ti met ansanm. Wi. Prezan, apre la, nou ti konmanse 2015 koumsa. Si ou sezi forex dimoun osi, ou met tou ladan, si lot ladan, sa pa tonm ladan. Tou keksoz ti al ladan. Apre nou konmans met li par non. Wi. Alright. OK. OK. Wi, 2015 la, an montan, se sa kestyon la. OK. Mon krwar, i annan okenn manm ki annan? Zis en dernyen kestyon par rapor finansyel. Brian Crowe. Dan ou lespri, avek ki ou raporte ozordi? Ler nou check lalwa, nou tonm anba, mon krwar, Minis Interior. Minister of, Nou annan met nou anba Vis Prezidan. Mon osi, mon ti pe konfize. Vis Prezidan. Mon ti pe konfize akoz mon pa konnen kot nou raporte. Nou tann Labank Santral, nou tann Vis Prezidan. Nou board i Central Bank. Board Central Bank. Letan La, mon tande osi, ou raporte ek FPAC tou. La. Savedir zot pa asire avek ki zot report. Apre, nou annan, parey DPA, i annan reclassification of bodies ankor ki nou pou bezwen abide to the rules ki i donn nou, akoz zot in kategoriz nou anba en kategori 2, ki ankor nou bezwen respekte zot bann lalwa. Nou annan en otonomi, but i annan keksoz ki nou bezwen lyez ek zot. Konnen mon konsernen avek sa dernyen larepons, parski i en konfizyon. I en konfizyon. E mon krwar ki sa definitivman i pou bezwen enn nou bann rekomandasyon ki keksoz i ganny fer dan en fason kler. E mwan mon osi krwar, swivan sa ki Onorab Ferrari in dir, nou'n ganny nou de trwa dimoun ki malen, ki'n vini zisteman, zot in war sa bann loopholes. Zot in kree sa bann sitiasyon kot parey nou pe dir, lo en kote Prezidan, e zot in fer li dan en fason smart, i amann lalwa Central, i amann lalwa AML pour ki FIU i tonm anba Central Bank, me i siny en kontra, e ki ozordi zot pa konnen kote zot debout. Si zot tonm anba Central Bank, si anba minis, parski si se minis, si se Home Affairs. Wi, Home Affairs. Dernyen fwa letan regilasyon ti sinyen par Home Affairs. Wi, be sa menm sa. Wi, wi, be sa menm sa ki vin konfizyon akoz menm letan zot ti vin, menm letan zot ti vin, yeah. Menm letan zot ti vin devan Lasanble, se pa Home Affairs ki ti sipoze vin zot, e menm zot bidze, zot bidze, ofet, i devret tonm anba Central Bank. Mon krwar pa. Wi, wi, me selman se ti zis pour Onorab, ou ti anvi zis demann en kestyon, konbyen staff zot annan? Ki mannyer zot staff pe pran sa sitiasyon? Konmsi vreman, vreman tris. Nou pe esey gard moral anler. I annan staff in kite. Bon pe staff in kite. Zis Lendi menm nou'n ganny trwa in resign. Nou pe esey recruit staff. E i pa en keksoz fasil. Mwan, konmsi mon'n ganny en inheritance ki En bwat pwazon. Mon pa'n, pour sanze, i pou sanze. I pou pran nou letan. Mon pe esey mon mye, mon annan staff ki dedye. Bann staff i dedye. Nou pe esey mont moral, dousman, dousman. Nou pe recruit ankor, nou pe kontinyen recruit. Nou pe rod bann bon staff. E mwan, mon konvenki a la fin di zour, nou pou sorti pli meyer ki avan. Nou pe fer sir nou pe pran mazorite Seselwa, 100% Seselwa, bann Seselwa ki dedye, ki pou travay pour pei, sirtou la, ant la ek lannen prosenn, nou annan bann gro proze, nou annan nou NRA, National Risk Assessment Report, nou pe finalize la, sa lafen di mwan. Nou annan bann assessors pe vini an Novanm, pe vin assess nou anba nou AML CFT program. Lannen prosenn, nou sipoze pe host Eastern and Southern Africa Anti-Money Laundering Group. E sa bann proze, nou'n fini konmans diskit ek staff. E se pourkwa nou pe esey reorganiz nou pour meet sa bann challenge. Non, lo sa parol ki ou'n dir, Msye Moustache, ki ou annan sa lespwar ki pou dir zot ava sorti dan sa sitiasyon, mon krwar i en bon not lo ki nou kapab termin nou lazournen pour ozordi. Mon ti ava kontan remersye ou avek Madanm Azemia pour zot fransiz. I mean, lafason ki zot in reponn bann kestyon, kot zot in eksprim zot serten dout lo serten keksoz, zot linyorans, linyorans dan en fason anba ki minister zot ete. Mon vreman, lo lapar komite, remersye zot pour zot korperasyon. Mon ti ava voudre, letan nou pe terminen osi, remersye tou manm FPAC pour sa long lazournen, pour sa long lazournen ki nou'n bokou konsantre, ekoute. Mon krwar in en lazournen vreman, ki'n vreman friktye, parski mon krwar i annan bokou leklersisman ki nou'n gannyen avek bann lezot detay, bann lezot dokiman ki nou pou gannyen ankor. Nou ava dan en pozisyon pour nou omwen fer en rapor, me selman definitivman i ankor annan keksoz ki nou bezwen kestyonnen. Alors, mersi bokou. Nou ti a kontan remersye SBC ki'n fer en live transmission depi bomaten, e mon konnen ki pou dir i annan en gran lentere. Mon ti pe koz avek Depite CEO midi, e i ti pe dir, menm lo live streaming, i annan en problenm, parski at any one time, ti annan plis ki 300 dimoun ki ti pe esey log in, me akoz zot sistenm, apre 300, ou pa kapab rantre, e ki'n montre sa lentere. Ki'n montre sa lentere. Alor, avek SBC, nou ti a dir zot mersi bokou. Mon ti ava kontan remersye osi tou bann lezot medya ki mon konnen zot in montre gran lentere, Télé Sesel, nou konnen pou dir semenn pase, zot osi zot in zwe en gran rol pour fer lepep Seselwa konnen egzakteman ki mannyer keksoz i ete, bann medya ki'n la depi bomaten. Me mon pa pou kapab osi fini sa lazournen san remersye Oditer Zeneral ki'n avek nou pandan en lazournen pour son led, pour son sipor, kot in nobou donn nou leklersisman, e Sekretarya Lasanble, e mon war enn de bann MNA ki'n pran, konmsi sa semenn zot in pran en trwazyenm lazournen. Mersi pour mars avek nou, parski zot in pran 3 zour parey nou menm, zot in ekoute depi bomaten. So, avek sa, nou ava dir lepep Seselwa mersi bokou ki'n swiv nou, e mon swet zot tou en tre bon sware. Mersi bokou e a la prosenn. OK, wi, eski ou santi ou komite pe fer progre la, swivan lazournen ozordi? Well, ofet, apre sa lazournen, in annan bokou plis revelasyon ankor. E bann revelasyon, par egzanp, larzan ki en avoka Seselwa ti pe gannyen, ki mon krwar in sok bokou Seselwa, si pa tou Seselwa, 400 000 roupi par mwan. Bann deklarasyon ki'n ganny fer bomaten par ansyen Sekreter Deta, ranpli avek konfizyon, ranpli avek kontradiksyon, pe aksepte ki pou dir i annan keksoz ki Leta ti'n devret fer, ki pa'n fer, kote sa kontra i ete, ensidswit. Bann deklarasyon ki Labank Santral in fer, ki in ed nou dan bokou sans, atraver bann peyman ki'n ganny fer, me ki ankor enn fwa sok nou, parski la parey mon pe dir, nou'n ariv lo en sonm 217 milyon roupi ki nou'n war in kit kof Leta. E pour bann peyman ki parfwa nou pa ni tro konnen, dan sa bann peyman ki Labank Santral in montre, la nou'n menm dekouver ki pou dir prizon tou ti ganny peye, ki pou dir sa bann Irlande ti responsab pour anploy bann Gurkha. E alor, si i annan serten peyman ki prizon i bezwen fer, ki pou dir zot ti responsab pour ledikasyon, lasante, ek tou bann lezot keksoz, ki finalman i anmenn avek li en serten konfizyon. Ki ou a krwar ti annan en gouvernman within en gouvernman. Ki bann minister ti pe ganny kontrole par sa bann kontra ki ti pe ganny sinyen avek bann Irlande. Konfizyon ozordi ki FIU pa konnen anver lekel ki son sef, anver ki ki accountable. I pa konnen si Labank Santral, si Minister Finans, si Home Affairs, ki alor bokou konfizyon e pour mwan sa i trakasan akoz i montre nou leta ki nou pei ti ladan, leta gouvernans nou pei avan 2016. E donk, tousala, nou ava kontinyen fouye, me i enportan pour nou kontinyen fouye, pour nou regarde ki mannyer nou kapab reganny maksimonm larzan posib. Lo lalis inisyal ki ti bann dimoun ki ti pou ganny somonn ozordi, nou ti'n vwar Msye James Michel, me selman li pa'n paret ozordi, tou konm Pierre Laporte, ki li osi parey ou'n eksplike bomaten pe rod laprouvasyon avek son direkter. Eski i annan okenn moman ki ansyen Prezidan Michel pou ganny kriye devan FPAC? Well, komite li menm li ki pou pran sa desizyon. Sa i pa en desizyon ki mon pran mon tousel. Komite i ava pran sa desizyon. Me selman, mwan menm, mwan, dan mon lespri, lefe ki nou pa ankor vreman ganny tou leklersisman an relasyon avek Leta, ki servis ki sa bann dimoun ti pe rann, ki egzakteman ti zot rol, e nou pa ankor war orizinal bann kontra. Mwan, si ou demann mwan, mon pou dir avek ou, wi, mon still krwar Prezidan Michel i annan li en responsabilite pour li vin eklersi lepep Seselwa an antye. Parski apre ozordi, lepep Seselwa i war ki se pa nou ti pe envant keksoz, me ki se larealite ki nou pe fer fas avek. Thank you very much. Ki posibilite ki zot kapab fer retournen en pe sa bann larzan dan pei? Anfen, mon konpran son difikilte pour bezwen led enternasyonal, me i osi annan en kontra, en kontra parey nou'n war ki'n donn sa bann dimoun en, parey konmdir koze, en blank cheque pour zot fer sa ki zot anvi, pour zot anmenn sa ki zot anvi. Alor, se pou difisil, me selman mon kapab dir avek ou ki bann pti sonm in konmans rantre. Par egzanp, FIU in dir nou an prive ki i annan en ansyen travayer FIU, Madanm Marie-Ange Hoareau, ki'n fini repey sa personal income tax ki pa ti'n ganny tire lo son lapey. Me sa i zis en pti gout. Me nou pou bezwen, si pou fer retournen bann larzan, nou pou bezwen led enternasyonal pour fer li.